Mejuah-juah man banta kerina Moria, si ninggelengi Tuhanta Yesus Kristus, uga beritandu kerinana. Pengarapen kami kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat, la kurang sada kai pe, erkiteken kekelengen Tuhan Dibata saja. Malem ate kami, jumpa ka kita mulihi i bas PA Morianta minggu enda. Tuhan Dibata jadi gegehta si mereken kemalemen ate man banta kerinana. Mari dage, sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kam si ngarak-ngarak kegeluhen kerina kami anak-anakNdu, terkhusus kami kerina Moria. Pegegehi Tuhan kiniteken kami, segelah reh malemna ate kami i bas kentisik nari megiken kerna kebenaren kataNdu, ras reh ngasupna pe kami dalanken kerna kebenaren kataNdu bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Roma 16 ayat 1 seh 16. Mari ras-ras kita mperdiateken kerna kata Dibata. Salam i bas Paulus nari. Ateku petandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkerea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si iperlukenna i bas kam nari. Sebab ia jine enggo nterem kalak isampatina, janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus temanku si kukelengi, kalak si pemenana tek man Kristus i Propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria si enggo latih erdahin gunandu. Mejuah-juah man Andronikus ras Junias temanku sebangsa, si pernah ipenjaraken ras aku. Duana ia terberita selaku perintis i bas meritaken Berita Si Meriah, janah leben nge ia duana jadi Kristen asangken aku. Mejuah-juah man Ampliatus, temanku si kukelengi i bas Tuhan. Mejuah-juah man Urbanus, temanta si sada dahin i bas dahin Kristus, janah man Stahis, temanku si kukelengi. Mejuah-juah man Apeles si enggo icidahkenna kesetianna man Kristus. Mejuah-juah man Aristobulus sada jabu. Mejuah-juah man Herodian temanku sebangsa, ras man senina-senina i bas keluarga Narkisus nari si lit i bas persadan ras Tuhan. Mejuah-juah man Tripena ras Triposa, si enggo latih erdahin guna dahin Tuhan, bage pe man Persis si kukelengi, si enggo mbue erdahin i bas dahin Tuhan. Mejuah-juah man Rupus, kalak pilihen i bas dahin Tuhan, bage pe man nandena si perbahanenna man bangku bali ras man anakna jine. Mejuah-juah man Asinkritus, Pelegon, Hermes, Petrobas, Hermas, ras kerina senina-seninanta si sada kiniteken si ras kalak enda. Mejuah-juah man Filologus ras Julia, man Nerus ras turangna, man Olimpas ras kerina anggota anak-anak Dibata si ras kalak e. Katakenlah mejuah-juah sapih-sapih kam arah si salam-salamen alu dem ate keleng. Kerina perpulungen-perpulungen Kristus ngataken mejuah-juah man bandu. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Usur si begi kita, i bas pelantiken pengurus PJJ contohna, i bas pelantiken pengurus kategorial, lit kata-kata si ibelasken. Kai kin kata-kata e? Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Adi bahasa Indonesia ngatakensa, "Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia." Kolose 3 ayat 23. Ertina, dalam apapun yang kita lakukan, lakukanlah dengan segenap hati. Kita bekerja untuk Tuhan. Kita bekerja untuk menyenangkan hati Tuhan, bukan untuk menyenangkan hati manusia dan dipuji-puji oleh manusia. Kalau kita mengerjakan sesuatu pekerjaan hanya untuk supaya orang memuji apapun yang kita kerjakan itu baik di depannya, ternyata kita tidak lagi mendapatkan pujian dari Tuhan Allah. Justru ketika kita bekerja, ketika kita memuliakan nama Tuhan dalam kegiatan yang kita lakukan, walaupun misalnya orang lain tidak memuji kita, ini tidak menjadi soal dalam kehidupan kita karena kita bekerja untuk kemuliaan nama Tuhan Allah saja. Si jadi kata kuncina e mekap, i bas kita ndahiken dahin Tuhan, jangan mengeluh. Jangan bersungut-sungut, tapi justru kita bersyukur bahwa i bas kita ndahiken dahin Tuhan e, ipercayaken Tuhan Dibata denga kita i bas ndahikenca. Janah mari siinget, i bas ndahiken dahin Tuhan labo tugas serayan Tuhan saja. Tidak. Tapi kita kerina anak-anak Tuhan. Si la kita pengurus pe, terutama i bas gereja contohna, enda labo jadi soal man banta. Ise pe kita la erndo bahan i bas ndahiken dahin Tuhan. Ertina, i bas caranta rukur saja pe, i bas caranta ngerana pe, bage ka pe arah perbahanenta ras kerina totalitas kegeluhenta, kepeken enda pe kita enggo ndahiken dahin Tuhan. Jemaat biasa-biasa saja pe kita, kita enggo ndahiken dahin Tuhan. Kai nge si harus dilakuken kita selaku ibu rumah tangga contohna? Enda pe kita enggo ndahiken dahin Tuhan. Mulai medak pagi-pagi, sengaya nandangi karaben ras nandangi berngi, sidahiken dahin guna ngurus rumah tangga, enda pe enggo ndahiken dahin Tuhan. Labo hanya tugas gereja saja bage kira-kira i bas ndahiken dahin Tuhan enda. Kai pe intina si nilakuken kita kerinana, kepeken kita enggo ngelakuken dahin Tuhan. Bahan renungenta enda, Roma 16 ayat 1 seh 16, i je nuriken kerna Rasul Paulus mereken salam man perpulungen i Roma tupusi. Janah Paulus pe petandaken turangna si Pebe man perpulungen i Roma enda. Ise kin Pebe enda? Pebe e me sekalak diaken si diberu. Ia i bas perpulungen i Kenkrea nari. Pebe seh kal mehulina selaku ia serayan Tuhan. Kai kin si ilakukenna? Kepeken isampatina kalak si musil, kalak si sakit, kalak si memerluken penampatna, bage ka pe para misionaris pe isampatina, termasuk pe Paulus sendiri pe isampatina. E maka, arah surat Paulus enda pe man perpulungen i Roma, gelahna min ngaloken si Pebe enda bagi arusna. Janah kai pe keperlunna, marilah gelah isampati. Selanjutna, Rasul Paulus pe mereken salam man Persila ras perbulangenna Akuila. Kalak enda tuhu-tuhu nampati dahin Paulus. Iasamkenna kesahna pe guna nampati Paulus. Bage ka pe rumahna ipakeken guna ingan kebaktin, nembah muji gelar Tuhan Dibata saja. Seh kal mehulina kalak enda. Bage ka pe Paulus la ketadingen pe mereken salam man si Epenitus. Isapa Paulus ia alu kata mejuah-juah. Ia kap teman Paulus si ikelengina. Ia kalak si pemena tek man Kristus i bas Propinsi Asia nari. Bage ka pe i bas ayat 6, Paulus menyapa si Maria, mejuah-juah, erkiteken ia enggo latih erdahin. Bage ka pe i bas ayat 7, Paulus ngatakenca mejuah-juah man si Andronikus ras Junias, teman Paulus sebangsa, si pernah ipenjaraken ras Paulus. Kepeken kalak enda duana terberita ya, selaku perintis i bas meritaken Berita Si Meriah. Janah kalak enda duana ia jadi Kristen asangken si Paulus. Ras melala denga teman-teman Paulus. Adi siterusken kepeken lit Ampliatus, Urbanus, Stahis, Apeles, Aristobulus, Herodian, keluarga Narkisus, Tripena ras Triposa, Persis, Rupus, Asinkritus, Pelegon, Hermes, Petrobas, Hermas, Filologus ras Julia, Nerus ras turangna Olimpas ras kerina anggota-anggota anak-anak Dibata, kerina perpulungen Kristus, ngataken mejuah-juah. Nterem kepeken anak-anak Tuhan si nampati dahin Paulus enda ras Paulus i jenda, tuhu-tuhu ngataken bujur man kalak enda, tuhu-tuhu nginget kalak enda kerinana, baik arah pertotonna, bage ka pe arah surat si enggo itulisken, si enggo ioge kita pe bas paksa genduari enda. Ertina i jenda, Paulus tuhu-tuhu nggejapken pelayanen si nidahikenna e guna kemulian gelar Tuhan, janah nterem diberu-diberu pe si nampati Paulus i bas ndahiken dahin Tuhan. Janah Paulus pe ngergai kai si enggo ibereken penampat arah kerina diberu-diberu enda guna nampati dahin Paulus. Terutama pe kita, sesama diberu pe, min kita pe ngergai sada ras si debanna. Bage ka pe ngasup kepeken kita ngataken bujur sada ras si debanna i bas penampat si enggo ibereken sada ras si debanna guna kemulian gelar Tuhan Dibata saja. Kita saling penopang sesama diberu. Kita saling mendukung, menguatkan, dikune lit teman-temanta sesama diberu kepeken ngenanami kiniseran. Kita pe ikut muat bagin nampati kegeluhenna, labo menjatuhken ia. Bage ka pe labo nirangken kegeluhenna ras kita erkiteken geluhna mesera, contohna bage kira-kira. Tapi justru kita ikut ambil bagian guna ndahiken dahin Tuhan, e mekap nampati kegeluhenna. Kai kin si perlu isampati? Pelayanen si nilakuken Rasul Paulus enda luar biasa, ya. Ertina luar biasa, i ja Rasul Paulus ia melibatken kerina kalak si tuhu-tuhu banci kepeken nampati ia i bas dahin pelayanan Tuhan. Janah memang Rasul Paulus i jenda labo ia ndahiken dahinna e i bas one man show begitu, ya. Orang yang lebih suka bekerja sendiri begitu. Tapi Paulus, dia senang bekerja dalam satu tim. Janah i bas pelayanan si lakukenna e mekap pelayanan yang berorientasi kepada kalak si nterem, e mekap jelma si nterem. I bas ia meritaken Berita Si Meriah, labo kepe hanya guna dirina saja, bahwa Berita Si Meriah enggo seh man bana, lang bage. Tapi justru Berita Si Meriah e harus kepeken ipembarken, segelah kerina kalak si megiken Kata Dibata ndatken keterkelinen bahwa Yesus Kristus e mekap sebagai Juru Selamat, sebagai penampatna. Rasul Paulus pe tuhu-tuhu enggo igejapkenna. Mate ntah nggeluh gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. E maka kerina totalitas kegeluhen Rasul Paulus tuhu-tuhu hanya guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Kita pe banci ka bage ia. Si dahiken dahin si mulia enda, e mekap erbahan perbahanen si mehuli i bas dahiken dahin Tuhan. E maka, marilah sibereken dirinta guna kita ngasup ndahiken dahin Tuhan, janah sipindo gegeh man Tuhan Dibata nari. Bage ka pe ngajuk isi jabunta, guna ia pe ibagiken Tuhan, guna ndahiken dahin Tuhan bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ngalo-ngalo tahun 2022 enda, marilah sipesikapken lebe pusuh perukurenta, janah sasaran program pelayanan GBKP tahun 2022 e mekap kreatif, merawat lingkungan. Mulai genduari nari, tek aku, kita pe enggo kreatif begitu ya, inovasi kita guna merawat lingkungan bas lingkungan sekelewetta. I bas enda pe marilah terus silakuken si mehuli, gelah alu bage kegeluhenta e banci jadi contoh. Kerinana memang proses i bas kita nggit dahiken dahin Tuhan, tapi teklah, yakinken dirinta bahwa kita ngasup i bas dahiken dahin Tuhan enda erkiteken gegeh si erna i bas Tuhan Dibata nari. E maka enggo dungna kerna PA Morianta enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Enggo ibegiken kami kerna kebenaren kataNdu, tek kami Tuhan si ngajari kami, segelah nggitna kami guna ndahiken dahin Tuhan bagi si ngena ateNdu saja. Melala tuhu tantangenna, melala tuhu hambatan-hambatanna, tapi tek kami, Tuhan Dibata jadi gegeh kami, semaka alu bage pe reh ngasupna kami selaku nande bas tengah-tengah jabu, tetap reh paguhna kiniteken kami i bas dahiken dahin Tuhan. Bage ka pe bahanNdulah Bapa, gelahna tetap sehat-sehat, mejuah-juah kegeluhen kami kerina Moria-Moria, ras seisi jabu tetap i bas keadaan sehat-sehat bagi si ngena ateNdu saja, ras Kam kap Dibata tetap nemani kami kerinana. Bujur Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.